Evelyn Musiimenta, ow'emyaka 26 enzaarwa ya Ntungamo naagira ngu omushaija we akaba ari omwombeki arikwombeka omu tauni ya Mbarara kandi bwanyima y'okumuzaaramu omwana akamutsiga omu nju aine enda endiijo okwiha obwe takamureebaga. Batutsiga omu nju baatubanja renti y'emitwaro kyenda. Naamuteereire nimugira ngu nibenda renti esimu yaaziihaho obundi omurundi naagaruka naamuteerera ogundi yangira ngu naija kushashura. Twagumamu aha kwezi kwa kibanza ky'okwa mushanju landiroodi yaija yangira ngu ebintu naaza kubikwata tukaba nitutuura Cleveland. Naagira ngu bwanyima y'ameezi ashatu, landiroodi akamushaba sente ez'okushashura enju kandi akaba ataziine nawe nikwo kuguza ebintu eby'omu nju Obwa hati taine eki aine. Mbwenu hati naija naapangisaho Rwentojo, kwonka nkaba nyine enda y'ogwo mwana ou nkiikiire, naija naapangisaho Rwentojo, ku naagiire omu by'okuzaara enju nayo yandema okushashura ahabw'okuba obusente obu naabaire nyine nkabukozesa omu kuzaara kandi bakanga nibaza kunshemeza. Musiimenta naagira ngu akagyezaho kugamba na n'iba aha simu beitu bwanyima yaamuburokinga takimuhuriza. Nibamweta Okello George Williams, naaruga Gulu kandi ni inginiya. Obumwe ku orikumuteerera esimu akugira ngu we taine sente nainga ayanga kugikwata nainga shi akugira ngu oreke kumuteganisa ku orikumuteerera noomusiiga ebisiraani. Ku waakuba nooyenda kuyamba omukazi ogu, noobaasa kurabira aha simu eya ziro mushanju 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 95 98 97. Amakuru aga gashakwa Anita Atukunda.